Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A boksitori fu West Suriname dati al menti baka. Granlanti ben kon na wan na ini wan konmakandra fu den moro hei man fu Granlanti. 12 fu april di psa de, dan a wroko anu di den e kari Stuurgroep Alcoa Suralco pristeri info fa fu meki boksit komopo baka na ini a kontren di wi e kari West Suriname. A tiriman di presidenti Chandrika Persat Santokhi poti sidon na ini a komisi disi na Danny Lachman. A stinga fu surdati afersi, a ministeria fu surdati afersi nanga wan pisi fu di fu Amerkan South Dakota National Guard sa du wantu proyekti. Wan fu den proyekti disi na san den e kari wan virtual engineer proyekti. Nanga a proyekti disi den sa sorgu taki dri skoro sa kisi wan brand new fesi. OS Afobaka, OS Marienburg nanga OS Blauwgrond sa abi wini fu a proyekti disi. Presidenti Chandrika Persat Santokhi ben mus go na wan konmakandra fu tiriman fu kondre fu wi kontren nanga wan symposium di e tyari a nen Violence as a Public Health, The Crime Challenge. Fu di presidenti Chandrika Persat Santokhi feni taki sani di e psa nanga sani di mu psa ini wi kondre, moro prenspari a no sa go. Representi fu Sranan nanga nen a ministri fu surdati afersi nanga skowtu afersi sa de drape fu representi Sranan na a prenspari konmakandra disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.